Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa, ia gitalgipa videona iano na·simangna Social Mart app-ni gimin chu·gimik che·em che·em rongtale gimikkon skiatna gita am·enga. Ia Social Mart application-o ka·e an·chingara mai mai dake income ka·na gita man·achim aro mai rank-rang, mai achiever-rang dongachim, mai benefits-rangko an·ching iano income ka·na gita man·gen, namgnirangko man·gen. Iani gimin chu·gimik rongtale na·simangna PDF-ko screen share ka·e na·simangna chu·gimik taratariko dakanggen. Beben na·simang mijangni video upload ka·atmitingon register ka·togaha. Ia Social Mart application-ora mai dake register ka·na gita nangachim aro na·simang iano mai dake photo-rangko upload ka·e kamina gita man·genchim iani gimin anga skiaha. Aro da·ode angasan ong·ja, bang·a A·chik YouTuber-rangan ia Social Mart app-ni gimin da·ode skiruruengaha. Indiba na·simang ianora photo upload ka·e mangmang, photo-rangko, reel-rangko upload ka·e, like ka·grike, comment ka·grike, share ka·anichisan income man·a, indakesan chanchingneba donga. Beben ian dakeba an·chingara income-ko ka·na gita man·a. Indiba umina baksaba bang·bata income-rangan iano donga. Mai mairangchim iako na·song da·o sulsul nikna gita man·gen. Video-o na·simang chu·gimik niangengchimode rongtalen ma·sina gita man·gen. Bilongen iano baitaba mingsarang income ka·ani cholrang donga. Iarangara mai mairangchim referral income dingtang dingtangko na·simang nikna gita man·gen. Rank-rangba iano donga. Monthly income donga, yearly income, daily income gimikan iano donga. Indiba iarangkora mai dake man·gen, na·simang da·o sulsul phone-ni screen-o nikna gita man·gen, PDF share ka·e. Anga na·simangna PDF-o screen-o mesokatemina, chu·gimikko mesokangen, angni mesokatan baksana agananirangko knarikbo, aro na·simang an·tangtangba ma·sina gita man·gen. Uni gimin da·o joljol petpet damgija, ia Social Mart app-ni gimin mai dakgipa income-rang dongachim, PDF-ko phone-ni screen-o niange, hai an·ching da·o sulsul niangna. Da·ode na·simang phone-ni screen-o nikna gita man·enga. Ia Social Mart app-ni PDF-ko na·simangna open ka·emina sulsul screen-o mesokatenga. Iako na·song a·bachengoni bon·aona nikna gita man·gen, niangaibomo. Iano aganenga, "Welcome to India's first social media saving app, Social Mart." Iano dingtang dingtangrangko nikna gita man·gen. Social Mart introduction, ia Social Mart-ni gimin introduction ba tarachenggipani ong·a. Aro iano nikna gita man·enga, our mission and vision, niksa mesoanirang ba dike mikkangchina kam ka·gnirangko iano bang·bata seamo, iarangkode na·simangna talatna gita nangnikja. Aro our legal documents, ia Social Mart app-a ge·sa company-ni legal document donggipa, certificate donggiparang ong·a, na·simang iano sulsul nikna gita man·gen. Zoom ka·emina na·songna mesokatna. Ia nikna gita man·enga, Government of India, Ministry of Operation Affairs, ian Certificate of Incorporation ong·a, aro Income Tax Department ian ong·a, aro ian company-ni PAN card-rang ong·a, aro iara company-ni GST certificate ong·a. Ian dake legal document gnanggipa ia Social Mart-ba ge·sa ong·paa. Aro na·simang saldotgenchimode nikna gita man·gen, ia number 1-oni number 12-na kingking uiatanirangko dakenga. Indiba na·simangna iako ek ek mingsa mingsa aganatna gita nangnikja, maina somoirang re·aigen. Da·ode dingtangko scroll up ka·e indike niangaina, dingtang dingtangrangko niangaibo. What is a STM coin? Iarangko dingtang dingtangrangko uiatanirangko nikna gita man·enga. Iarangkode talatjana main main-ko na·simangna talataninamo. Recharge, bill payment and shopping. Iano recharge ka·na gitaba man·gen, bill payment ka·na gitaba man·gen, aro shopping ka·na gitarangba ia app-ni through-an man·gen mo. Jajrengani dongja. Recharge bill payment, recharge bill payment ka·genchim ong·oba, 5% mancha SMN coin-ko cashback man·gen. Iano dingtang dingtang nikna gita man·enga. Our service, maina bisongni service-rango mobile recharge man·gen, DTH recharge, FASTag recharge, electricity bill payment man·gen, Social Mart app, gas bill payment, prepaid gas bill, water bill, loan and EMI, other services. Iano dingtang dingtangrangko iarang mesokgiparangko man·gen. Social Mart Near Me Instant Service, iano nikna gita dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga. Aro Social Mart Near Me Instant Services, iarangba dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga. How to start? Da·ode ia Social Mart application-ora maikai kamrangko ka·na gita a·bachengna gita nanggen. Iano a·bachenganiko mesokenga. Premium membership, rupees 599. Na·simang iano membership ka·na 599-ko tangkako game iano income ka·na gita man·gen ba nang·ni bank account-o withdraw ka·na gita man·gen. Bebe na·simang 599 gamjagenchim ong·oba photo-rangko upload ka·e, like ka·grike, comment ka·grike, share ka·grike income ka·na gita man·gen. Indiba na·simangni bank account-o withdraw ka·nade membership ka·na gita nanggen. Da·ode ia membership ka·ani benefits-de, benefits mai mairangna iano jatchigipao number 2-gipao nikna gita man·enga. Guarantee social income, maina social income ine aganengon nang·ni photo upload ka·ani, like ka·ani, comment ka·ani, iarang tangka man·gipako bang·bate man·na gita man·gen. Aro aganenga unlock profile view. Nang·ni profile-rangkoba unlock ka·gen nokmo. Nang·ni ning·o jean join ka·achim, sawa sawa join ka·aha, sawa sawa rank-rang achieve ong·aha, reward man·aha, iarangko nikgen nok. Aro open bank withdrawal option, nang·ni bank account-o withdraw ka·na gitaba option man·gen nok, ba withdraw ka·na gitaba man·gen nok. Eligible for all income, gimik dakgipa income-kon ka·na gita man·gen nok. All utility services free. Gimik service-kon iano income ka·na gita man·genok. Da·ode membership bonus-ko number 3-o janapenga. Amount rupees 599. Na·a 599 membership ka·jokode membership bonus ian 500 SMN, maiba SMC ingipa mo, iani coins, maina nang·ni membership ka·on coins 500-de man·gen. Aro na·a membership ka·ani ja·mano sakoba nang·ni ning·o join ka·jokode every referral 200 SMC. Na·simang nikna gita man·enga, sakpraknikon 200 dake coins-ko man·gen mo. Ian benefit-rangde social media income, social media income-de mai mai dakgipa income-rangko man·genna. Like and comment and share income, followers income, story income, video scroll, like, comment, share income, iarang dingtang dingtang man·gen mo. Like ka·anikoba man·gen, comment ka·anikoba man·gen, share ka·ani income man·gen, followers-ni income man·gen, story-ni income man·gen, video-ko scroll ka·e ka·ani man·gen, like ka·ani man·gen, comment ka·ani man·gen, share income dingtang dingtang nikna gita man·enga. Competition vote income, commission iarangde re·baenga. Video live watching income, iaba video-ko live ka·ako niani income-ba man·gen, iaba re·baenga. Video watching income, video-ko nianiba income man·gen, iaba commission, video scroll income, iaba commission, super chat income, iaba commission. Ianode photo upload ka·e, like ka·e, comment ka·e, follow ka·e, gimik dakani income ka·na gita man·a mo. Mane Facebook-o da apsan daka, Facebook-na bateba nambata. Da·o na·a register ka·a, da·o na·a photo upload ka·emna, da·o like, comment, share ka·ode, bilongen iade income-de a·bachengbaia mo. Aro post and reels, like, comment and share income. Dingtang dingtang iano post ka·anikoba man·gen, reels like ka·anikoba man·gen, comment ka·ani, share ka·ani income dingtang dingtangrangniko man·gen, na·a nang·ni photo-rangko upload ka·atebo mo. Followers income, followers income-ko man·naba man·gen, followers income-ko man·ade, haida bang·a sal somairangni gisepode man·aigenba, indiba da·o ta·rake man·jawa, maina 100K komigipa nanga unosa followers-ni income-kode man·gen. Indiba followers-ni income-ko man·na skang dingtang dingtang easy ong·batsranggipa income ka·ani cholrang bang·pret. Da·ode direct income ingipa nikna gita man·enga. 150 per referral, you can unlimited direct and get unlimited earning. Da·ode na·song, na·a join ka·ani ja·mano sakoba nang·ni ning·o join ka·atgenchim ong·ode, bisongba membership ka·aha ong·ode, na·a sakpraknikon 150 prak dake man·gen. Sakgni ong·o 300, sakbri ong·o 600, indake na·simang earning ka·na gita man·gen, refer ka·eba mo, refer commission-ba donga. Aro na·simang nikna gita man·gen, referral team level income. Level 1-o, for example, distribution-niko na·a sakpraknikon 150 man·gen. Nang·o sak 10 mande ong·genchim ong·ode, 1500 income man·gen. Level 2-niko na·a sakprakniko 20 man·gen, nang·ni kamo ka·giparangko uchi team 100 ong·genchim ong·ode, 2000. Indakenmo level-ni income-ba, team referral income-ba ianode man·a. Bilongen nama daily star royalty income. Iano nikna gita man·enga, salanti royalty income, salanti man·gnigipaba iano nikna gita man·enga. Level 1. Aro ian star rank-ba donga, equal star-ba donga, dingtang dingtang donga. Level 1-o na·a skanggipa creator star ong·na gitade, nang·o sak 10 manderangko na·a, nang·ni ning·o activate ba membership ka·gipa ong·genchim ong·ode, na·a creator star ong·gen. Creator star ong·a ong·ode, royalty income na·a 2% dakemna man·genok. Aro apsan daken level 2-ode mega star, mega star ong·na gitade, nang·ni ka·mao ka·giparang five new creator star. Apsan dake nang·gita sakbonga manderang nang·ni ka·mao ka·giparang nang·gita creator star ong·skajokode ba sak 10 10 downline man·jokode, na·ade mega star ong·na do·skagenok, inoba 2% royalty man·gen. Apsan dake level 3-o super star ong·na gitade, sakbonga manderang mega star nang·ni down-ni down ong·angjokode, na·a super star-ona do·skagenok. Apsan dake blue star-ona ong·na gitade, five super star nang·ni ka·mao sakbonga manderang maiba super star ong·gipa dongjokode, ia indake na·ade blue star-ona do·skagenokmo. Royalty star dingtang dingtang diamond star, double diamond star dakgiparang donga. Da·ode iarang rengara ba reward-rangara mairangchim an·ching sulsul nikangaigen. Reward income. Da·ode reward income iano skanggipa an·chingna mesoke on·enga. Level 1-o rank na·a creator star ong·na gitade, da·sio agan man·jokmo, equal 10 direct nang·ni ning·o sak 10 member ong·jokode na·a creator star ong·genok. Creator star ong·jokode nang·na mobile reward-koba na·a man·genok. Reward gipanibo mobile. 10,000-ni mobile reward-ko na·a man·genok. Beben mobile-kode bisong watatjawa. Indiba tangkako nang·na on·atgen 10,000 nang·ni ning·o direct member sak 10 active membership ka·gipa ong·jokode. Apsan dake Nang·ni ning·ani ning·ao sakbonga manderang nang·gita dakemina Creator Star ba sakchikking chikking direct man·gipa ong·jokode, na·ade Megastar-ona doskagenok. Megastar-ona dojokode laptop reward-ko man·genok. Ia laptop reward 30,000-ne. Apsan daken level 3-o Superstar-ona na·a donade nang·ni downline-rang Megastar ong·gipa sakbonga ong·jokode na·ade Superstar ong·skagenok. Unode bike reward-ko man·gen. 1,50,000-nikomo. Apsan dake na·a Blue Star-ona donade sakbonga manderang nang·ni ka·mao donggipa Megastar ong·jokode na·a Blue Star-ona doskagenok. Blue Star-ode 15 lakh car reward-rangko man·genok. Apsan daken Royal Star, Diamond Star, Double Diamond Star iarang bang·amo. Beben na·simang iano rank achievement ka·nade reward-rangko man·nade bang·a sal somoi nangjawa. 100 mandeko na·simangni ning·o membership ka·atna man·jokode na·simang mobile reward-ko man·chengagenok, 10 direct na·simang man·jokode. Apsan dake nang·ni ka·mao ka·giparangba sakbonga Creator Star nang·gita ong·jokode na·ade Megastar-ona doskagenok, laptop reward man·genok. Beben iako direct na·simang man·na da·on on·na dakjawa, bisong japrak-prak dakeba on·naba dongamo, indiba on·de on·telaigene. Na·simang joton ka·e nibo, krenge nibo iarang reward-ko man·gen. Maina iarang bilongen altubea, aro saksa sakgipinna chol on·adaba iara altue. Maina like ka·e, comment ka·e man·grikahani gimin bilongen easy ong·amo. Da·ode level star, iano dingtang dingtang donga. Self team royalty income. Level 1-o star creator ong·jokode 2% royalty aro royalty 8%. Iarang dingtang dingtang dongamo, creator mega iaba double diamond star-ona kingking donga. Aro iano noksarangko mesokimna gita man·enga. Reward, na·a Creator Star-o 10 mobile reward, daily CTO royalty, 2 self royalty, dingtang dingtangrangko nikna gita man·engabamo. 10,000-ni mobile nang·na reward on·gen Creator Star-o. Aro nikna gita man·enga, Megastar-gipa laptop, iano noksa baksa mesokaniko nikna gita man·enga, iarangko da·sino na·simangna talatbajokbamo. Laptop, Super Star-o bike reward, Blue Star-o car reward, Royal Star-o iaba car, luxury car reward, Diamond Star-o house reward, aro nikna gita man·enga Double Diamond Star-o bank balance reward. Dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga. Da·ode bebe na·simang iarangko bebe rasokjanaba donga. Aiao, indake man·genchim ong·ode raja rue cha·na man·gen, sawa kam ka·gen, iako chanchinaba donga. Beben iako man·ade ramram katta ong·ja. Na·simangni kam ka·anikoba, ba na·songni downline-nikoba niate nigenchimode nikna gita man·gen. Nang·o team-rang dongaha ong·genchimode iarangkoba man·na gita amaigen. Na·simang krenge joton ka·e nibo. Beben ia car-rangona, bike-rangona sokjanaba donga. Indiba mobile-ona soknade bilongen altugen, maina direct line 10 nang·ni ning·o membership ka·ba dongjokon mobile reward-kode man·chengegen mo. Ia laptop-koba man·na gita altugen, neng·gipade iarangkosa neng·angnaba donga mo. Da·ode na·song iano dingtang dingtang nikna gita man·enga. Anga iako aganatna terms and condition dakna nanggnigiparang. Registration free. Maina register ka·chengnade tangka gongsaba nangjane. Maina na·a register da·o na·a free ka·emina free income ka·na gita man·gen, indiba nang·ni bank account-o withdraw ka·nasa membership ka·na gita nanggen. Aro no hidden charge, no admin charge. Admin charge-rangba, TDS-rangba ra·jawa. Baidakon withdraw ka·a, apsan baibai napbagen. Withdrawal service available 24 into 7 into 365. Da·ode na·a je saloba ianoniko withdraw ka·na gitaba man·aigen. Aro iano aganenga, all your income will be added to your wallet after deducting 5% TDS. Gimik income-ko nang·ni maiba 5% deduct ka·emina nang·ni wallet-ona deduct ka·gen amo. Without PAN KYC withdrawal 10% deduction. Na·a PAN card dongjagenchim ong·ode 10% na·simangniko deduct ka·gen ba PAN card gapatgenchim ong·ode gongsaba deduct ka·jawa mo. Aro iano aganenga 3% of your earning from anyone you refer from a team credit to your SM Coin wallet. 3% deduct ka·emina nang·ni wallet-ona re·anggen. Don't share your ID and password with anyone. Nang·ni ID-ko darangnaba share ka·na gita nangjawa aro password-rangko share ka·na gita nangjawa. Maina iade nang·ni personal nangchongmotgipasa mo, darangnaba iakode share ka·na gita nangja, nang·na agre, darangba man·jachina mo. Nang·ni Social Mart-ni ID aro password-kode on·nambe. Nangchongmotna agre mo. Aro contact us dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga, Social Mart, thank you. Ian PDF-de ong·aiaha, da·ode na·simang chu·gimikan ia PDF-ni gimin talatako nikna gita man·jok ine anga chanchia. Uni gimin na·song jerangan gisik nange ia Social Mart-o ka·engachim, da·o register ka·na gita free man·aigen, gongsaba tangka nangjawa. Da·o na·song register ka·aimina photo-rangko upload ka·chimchimaibo, aro refer-rang ka·aibo, jesomoio na·simang photo-rangko upload ka·gen, samingba like ka·grigen, post ka·grigen, ba comment ka·grigen, indake na·song earning ka·na gita a·bachengbagen. For example, na·a da·o register ka·emna photo minggnirang upload ka·e, sakobarang like ka·emna angkoba follow back ka·bone, angkoba angni photo ba love reach on·bone, like ka·atbone, comment ka·atbone ine, comment ge·gnirang, like ge·gittamrang ong·jokon, na·simana gong·gni gong·gittam dakemna re·baako nikna gita man·genok, uno na·simang OBB ine chanchibagenokmo. Unigimin na·song da·o free register ka·emna gongsaba nanggija, indake income ka·sona gita man·gen. Bebe gita na·song iano namaha ine nikenchim ong·ode, namnikenchim ong·ode, 599-ko tangkako gamemna membership ka·e na·simang iano bang·a tangka paisarangko kamaina gita chol ong·rikgen. Indiba na·simangna iako aganatengo, na·simangko darangkoba draa ong·jaenga. Na·song jerangan sikgenchim ong·ode, sikani gisik donggenchim ong·ode, ka·na gita jakkalna gita man·gen ingipaosa na·simangna cholko on·atenga. Na·simang darangko draja, sikgenchim ong·ode, na·simangba dakna gita man·gen. Da·ode na·song chanchinaba donga, ianora maidake register ka·chengna gita nanggen ine chanchinaba donga. Register ka·aniko ma·sijagenchim ong·ode, chu·gimik nina sikgenchim ong·ode, aro ianora an·tangni ID-ko maidake membership ka·gen, maidake tangka gamgen, iako ma·sijagenchim ong·ode, anga video tarigimin donga, video description-o link on·atenga, na·simang check ka·bo, aro na·simangna end screen-oba on·atgen, na·simang iakoba check ka·e nina gita man·gen. Aro na·songna maikoba nangnikgenchim ong·ode, anga video-ni description-o angni WhatsApp number-ko on·atenga, iano na·simang contact ka·atna gita man·aigen, na·simang angni ning·gita ka·genchim ong·ode, jeko na·simang ma·sijaenga, uijaenga, na·simangna help ka·na gita man·aigen. Aro na·song jeni ning·on ka·achim, an·tangtangni upline-na na·simang contact ka·e, an·tangni neng·nikaniko uiatna gita ba dakchakaniko am·na gita man·gen. Aro na·song jerangan register ka·kuja, register ka·na sikgenchim ong·ode, na·simang Play Store-o search ka·ebo, Social Mart inemna, Social Mart-ni Play Store-o search ka·emna, na·simang application-ko open ka·emna, register create ingipa ka·ma donggen, iako sikdepemna register ka·na gita man·gen. Register ka·na sponsor ID nanggen. Sponsor ID-koba na·simangna anga description-rango on·atenga, ia sponsor ID-ko gapade na·song register ka·na gita man·gen. Da·alni video-de ianon bon·ataigenok. Iani gimin changsagenchim ong·ode, na·simang da·o nakatenga end screen-o video sikdepe nibo. Nisenggipa sakantikon mitela.